Makoti. O shwele khanda lakho wena. Uphile kahle? Ke kore wena o tla fela ka o tlhasela motho ga o re le gore fela hai mfokene ha mfokene o se fela kae e khanda lakho, ikhanda lakho, ikhanda lakho ha de. Hey, wemafona. Wababona apho umuntu omdala njengawe egezele etafuleni lokudla la sidlela khona? Ntate Mkhize, ga ona motho a jang mo tafoleng mona. Ntate Mkhize, o di bona ka dijong, ga ona motho a tlelang mona gao. Wemafona. Susa lama zakho la. Noma uphume ugezela phandle. Uyangizwa? Ke a susise he. Manje. Kodwa ka awungiphe kule. Oh, lena isiwu-10 rand ke magubane. Hawu, kanti u5 rand zolo lokho zinyuke manini. Ah, izinto phela ikhuphukile, nawe uyabona. Oh. Ah. Hayi, kulungile, akusenani. Yabo. Magubane. Ey, nakho ke. Sekwenze njani ke wena Sibeko? Hey, wemagubane. Walokhu ubhizi uthengana nemithi, uthengana nemithi. Uzobelaphi laphi labantu bakho? Awazi ukuthi leli hostela lizobhidlizwa liphele nya. Yewe. Ukuthatha phi wena lesichwenzi lesi? Oho. Uhulumeni uzokwakha isithabathaba se-shopping center la kuleli. Eheni webantu. Kazi sizoba yini uma le hostela seyibhidlizwa? Ngoba phela thina siphila ngabo magubane la ehostela. Hayi, wena Sibeko neyindaba. Ai man, sisi bang. Jwale. Monna moholo. Ntate Mkhize. Ngwana wa mpolaya. Mpolaya. Mpolaya nyele ke jwa tu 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 dot. Wa tseba hobane? Why? Bakeng sa ho hlapa fela. Ho hlapa, ho hlapa, ho hlapa fela. Hayi, hayi, hayi. Mafokeng. Uthi ukuthi baba Makiza angafuna kukufisa nje because wena wafuna kugeza ube muhle. Ke moo. Hayi, unemanga mani wena, niyakuyazi mani. Hawu, ikhona into wrong uyenzile. Futhi baba Makiza naye wathanda kuzigezela abe nice musi. Wesibali. Uyabona lo? Unamanga amabi lo, ukhohlakele lo. Ngimbabe lona mina egeza la etafuleni. Egeza umzimba wakhe la ebeka indishi la sidlela khona. Mafukana, kanti uwe lo wasidlisa kungcola kwemzimba wakho, wasuka lapho wasikuzisa nemanzi wakhona. Hayi, wazi ukuthi kanjani futhi mina anisayidile ukuthi nisuthi same time, same time. Hey, wesibali, enikahleni madoda. Esikhulume nako okujakileyo. Hey, uphi pho Nkomoze yena? Yazi khona indaba engifuna ukuthi ke ngoba khona udaba ungibheda ngifuna sikhulume naye. Ya. Hala. Oh. Ntate Mkhize. O nhlasela tjena, o ntja ka meno, o bile wa ka o mpolaya hobane ho na le ho phetang kabi. Ka ba ka kuya. Hayi. Ke bane. Ntate Mkhize. Tlohela ho bluza mono hao. Ke ena bokubano e kgaletseng matla. Oh, Nkomoze. Khabaza. Sizobuya. Impela. Awuhlale phansi lana. Eh. Khona udaba Nkomose engifisa ukuthi silidingide. Awu. Yini ngabe kwenze njani Khabaze? Awuze nendaba ngize nendlela. Emfonini. Ngishiye ukuba uMkhize engemhle phaya endlini. Ingathi kum kukhona into omkhathazayo. Mhlawumbi neengxaki zemali engazi katsho nje tshawe yintoni umfondini. Hayi mfondini. Ndimve lo mfo emana ebuzisa ngoMagubane. Ndaqonda into yoba xa ukhona into etyhulu. Kaloku la madoda azii-homeboy asuka kwezaa ntaba mfondini. Into zabakhaya tshawe. Khabaze. Usho ukuthi usosicabangisise kahle lesinqumo sosithathile. Nkomose kunjalo impela. Sengisicabange kaningi. Ngaze ngabona ukuthi hayi. Ngiyashiya impela hostel ngiyekhaya Nkomose. Uyabona Nkomose kuningi. Nabazukulu bami bayamangala ukuthi umkhulu washonaphi. Thandwa indunduma mhlambe legoli. Hayi khona. Isikhathi esinjengalesi siyafika sokuthi indoda ibuyele ekhaya. Eh Nkomose. Ngikhumule kakhulu. Sengihleli phansi kwesihlahla lapha. Nayi ingqephu gqephu yegwebu lana. Abazukulu naba lethi inyama yokosa. Yenkomo ehlatshiwe Nkomose. Hayi le nyama esilapha eGoli evele emafriji nongazi ukuthi yahlatshwa ziphi ipoki. Hayi. Eh, singabuye sisathini ndoda? Ngiyakweseka khona Khabazela lesinqumo usithathile. Kodwa ke nami Khabazela khona ungangiphethe kahle. Kodwa ke hayi sobuye sikuxoxe. Hayi manje.